Itong bayon. Oh no! Diyan bitin-bitinan nan. Gado. Daitan mang. Bagi daitan. Nagutong kami kada nakita mi nga panalayapon pudalan song alaag. Guys, Lumalom. udong kami ni Mamang. At dati na sirip na panalayapon. Isupay nga masida. Sana all. Dapat jay. Supay guys nga masida. Ay mas ita guys. Panalayapon. Isag pauyot tanay. Panalayapon. Samit dahil ha? Sida nga tinuno. Samit. Wow! Guys na eh. Libre nga masida. Nakit kita nyo, libre nga masida, sida ti Ilocano, naramanday to. Guys. Saksak ti Bakir ko na dara ito, ipanalayapon. Ibus yun. Hindi ibusin yun. So, ipanalayapon, may Guys. daanan. Naramanday to, nga kanti bagas ti kamote, Nga pa eh. Ube. ube, Oh. kan nagpawan ti sida nga tinuno. To, ipanalayapon ti Bakir, sapsap. Guys. Kaming guys. Ay, Ay, paglugaran mo niya. Paigit ko baka dati lumabas na lugan. Kita ko nalayapan manan. Ang panalayapan na ito. pilit mo? Haan? Panalayapon. Guys. Meron manakpay ni oo. Meron na guys eh. Sarap. Kalding. Ni mamang kalding. Then, nagagupay gaya. Hindi na na. Hindi. Wala na ulit niya eh. Tamat. Napait na hitan. Sige daw, hindi nakita dan. Nagagupay gaya dito. Guys ni. Fresh na fresh dita. Hindi mas ita. Dinengdeng. Dinengdeng. Guys. Sakpay, kadupay. Sagpawan ti karni ti baka. Oh, maburas yung Ricardo ta. Laok. Tulungan na kumaa. Ay, tan. Nagkigamay na ni. Giala niya aminan. Hey! Itong bayon. Guys na. Diyan bitin-bitinan nan. Gado. Kaitan mang. Bagi daitan. Lakgan. Si tatay tanong rabi eh. Guys, panalayapon. Tinulungan na kumadinabi. Mga gitay gigam ko. Yes, panalayapan ni. Panalayapan. Mambagit na ganas na. Ang ganas mat. Hindi mas ada ito'y. Malunusap ah. Di laklaw kanan. Puro kastilangan ni Mima. Pun. Isag paulangan ng palinan. Sadaitan. Ang guys na gulpen. Sadaitan. Tindaan nyo matagin ko ah. Guys, nantas minalan. Guys, nagado. Guma kayo. Kaming guys. Bye-bye.